O sea, un corcho pintado. No, si, eso pintei, logo pintado. Unhas latas vellas e uns alambres. Ah, unhas tuercas. Dúas, non?